Ava ta sar helu bashar gani ma kina ta kya kisheni bo ishtihari kya kisheni ta kimenan te ijazat atra nigi. Maslan het kya helu kya kishir has auratanan huquqo ghasab kuri noa tu matlab ashki matsio malo shoya bi kono la kusto. Machio. Di ushor wano. Agar elaba tu ato romsiro pushuro ke kilu san ato tu ate ato jibiko no la kus ato kya babile shir. Aji bobo ishtihari apsa aurato atra biko esro esre mitot kya remi? Mana es pragada malab unjest malab paga mujibi gade. Di amo malab ash paga se ash ki he majburiyet ed ispa to kosyan na sadaqa davran ispa çok ushiro ki dam saubiti to jibosyan. Ato ke bandi niki. Ache biko ato phuk mamuli hera to ten es kosyan di kam zabrat ke no dosyan. No diko matlab ash ki ato es bayan. Ato bachen ke ki bazı duren dönyan, bazı kos kos duri ato kya ato pap konyan, pap kor korinyan ki hamu phuk geran bayan dubara pap kor ko bachen to no yan. Kya mukammal pauban ni kiyas. Nora es şey şairata ki beri No şaira galat ato hushnu koyan, asa machi ani sawa gari hera ki letam. Khabar bi ko ispa kan alias yan, ispa gari alias yan, ato ispa ki avrat sawi biti jibos yan. Khabar bi ko ispa machi ash ko yan ki kos duri şer begair ato pak kori na pak ate isa bashir ato chini ispa avratan de dos yan. He ko ka ka ingar ato es koni kur chani kushi ato es kori ato pak kori ato filal no dosireni no doni. No di ko hasil ke ba waqt zarurat ho ya mil lot ko shani ya hasho ya to di ki ka so to de dos. So time ato ata ach to laka oshni ruwa kya remi? Oshni kori ko boz na. To di karachi wa dubara ta oshni kore. To ato dos majburi te To kyo baje oshni ko kyo baje ko? Ato oshni ru ash ki heta hera ke barka hera barkat boy matlab. Matlab hera matlab ro ani se tu oshni ru kino na pak ke machu wo hal no boy. Lu hera shi rachi yandaro ki tu oshni ru no aru ate es boy. Atera barkat ya cheni bru ya pay bru ya ate ate tan fuka fat boy. Ma tu rom zero kushawa maslan hase rom zero briuran ya leshu briuran ate ma mosh kino asta kimiri to kushko boya. Kimiri to no kushi. No boy. No mosh tan kushi. Kino asta mosh. Kino asta ya to keni koy majbur asta kimiri ke ato ke selay ni kina kushi ko bag ki betar elbat kushi kushi no aso. Savaş kya bandi shera no. Bandi kya hesh kya pata nahi ki kya bandi bi pata nahi. Machi go mala biko no boy. Mala biko boy ato es di gori go boy. To sambal di gori go boy. Machi neziko di boy. Machi neziko di boy. Machi ji ato es gori ko barten nari barten di ta di ta di go di boy. Aja jitro itroelu asa helu ti sans ahamlu. Helu asa prai ki laga moshki chik hoy moshki obridai laga psa ishtokemi di qur bala bado sura kanuriha payan ikya sadaqa komen kushibian ta bashkar kya komen ushor bano di kimeri ki obrita ishkya lo komen asaran ki laga hor banda pasho ki ispa juo troyo jar jarjo shahri jashu yanet matlab ispa ki haq sher aurato ato ispa no yan ra matlab fash ki his kadimas biti sher ki nam man to bachen ki mero hera bugeran biti sher o korgo no bos ki aru hera phuk di ziyad daraja korayli boy ta o di hegar di turi daraja bag bilai ato korin no boy ato basa no boy ka koriye suni dia ka pushti koriye suni dia bo pushti ta fahma ka koriye suni no fahma bo pushti lushi hash kara sher ki kimero bo ziyad daraja sher ki aru hero korin ispa hera kam daraja osora bayan kam karşı osora bayan hera ziyad hesyan Iga ahora bahana sozim yapsa. Di hash kya bana sozim ki no bana no hesh okçole. Arra. Di no konyan. Takala hes hakikat rasa. Di hakikat hes. Laga pisa hera ke kimeri kyanu jo shikolu ligi. Ko kyanu jo hai kya phone dhol es kori kya pata nahi ki lekin kharche ziyad sher yan. Kya dhol es kicha ki galar Ta to dolo diti khur roya roy khur dehar kicha ki moj briko atra gonyan biko hash kimeri atra koru gonyan. Maksud la tera no gonyan di. Ko. Kharcha sher renyan lekin haro awadi bashano gani Morocco no konyan kuno. Te pas pusht ko hem aurat حقوق هم سلف ko kumin no. Dile haro saj kureli wale turan sar bashili hes pata nahi lekin hani lu doni ki aurat bo kharcha sher hagen di no banyan kori kono banyan. Es sher mushk yare waswo mutabek goroi tan aurat bajan he ato gosian kichaki rongtiru kushisian sadaka dosian ase aurat di sher. क्या था पत कांदुरी मसलन लगा इमोशो बोक की चुमुटकेर बोक की ओबिता क्या क्या को तो क्या क्या kichaki mushete sadaka diyorsan kaychiri bato es no kos dolno bashuran ke हाँ। Sadaka dosan ato di bos juwa soba sesan no ro di juba se तो अब है तो रोज कोस मतलब जुबा से मतलब क्या की खर्चा शीनी क्या की रोंगतिरु कुशेल बयान क्या की एस कुशेल बयान जुबा से बता तो कोरी को बस मतलब साते किस्म सदाका दी को बस। दिला हेलुआ क्या किशना वरा को खैर चित्रारी ता मतलब तुरु को अशना जोनिरु बो पुष्टाई देखो मलुआ तो मत क्या की रहता वातली उसरे के फरानो परी मगर हेलुओ जवाब ससु सही जवाब बेली तसु ता हेलुओ सही सही जवाब निकी उषर नो मसलन लगा दोल नो कोनो दोसार को किरता या अंग्रेज फरांकी या खू के जा उषर ता मोह ब्रिको दोलान दी दोसान तू लगा अमुश मिला दी कोसा औरत असे ब्रिको असे इश्किया नो को कोसा होरत वाचिन ना ससु मालु बोलता पाश की ससु जवाब बेली उषर नो फिलहाल तसु जवाब नहीं की जवाब नहीं की जवाब फाश की दोलो मतलब फाश की और मतलब फाश की शायरा क्या की है शायरा रे कुबो रुके की लुओ द्वितीय स्थाई इंटरव्यू असे क्या हाता पता तो लु के बो गलत नो ये तो बस सही ना ये तो फत मुझ गलत तो अब तो ख्याल बोई के तू रसन की शुरू न जुगुन ये को तो ख्याल बोई कदी है कदी पुशुरो न जुगुन कदी मतलब नो ना इस पर चैन और न जुगुन कि कदी और सादी गानी जुगो समोसा दी गानी अमदुरा कुशुम चित्रिमासा अनिसावाई मुशा इस पर शेखानंद गानी से गुजरो सा गानी से इब्रारो सा गानी से सही गानी आते दुरांगी तो कुछ ये एक ही मेरी आंसर लगा इंटरव्यू प्राय की हजरत है कि लगा इस पर क्या है कि मजहबी रसूमात के एक हत्ता तना दा कोनो बुसियान टूरिस्ट गुनियन है इस पर तमाम कल्चरों है सांस करो हंसे कुमरो करो ना हो सोरो डिस्ट्रॉय गुनियन नुसर वन इस पर बंदा पाश की लगा इस पर तमाम रसूमात दा कोनो बुसियान इस पर कल्चर इस पर रसूमात के एक श्रेणी हत्ता इस पर सब बेशियन रखो मखला होरो है लुके सही नो और लु गलत और लु सही नो ला अब हम मुझ हर लु पैन शेर ना गलत दु दुनिया नन से तू रेसान की माछियो नो जुबम रखो अंग्रेजान ख्याल बयान की कती नो जुबनी कती है बिरान किया उषा तो कती है तन दबान हे जना जुबिक बान हे जना जुबिक बान नो तू हेरे दिगानी जुबे माछि के इता दूर बयान हेरे हरोसम दिशे हरोमश सोम शेखानन देती बिस्पा अनसे पियानो नन तन जुकिलु शेखानन दे गानी आसु माछियो गानी आसे जुबो या नवा की गाड़ी है माछि रतम 10 किलो 20 किलो की या 5 किलो की रतम तो आंगी को दूर सौ जुबोसियन अवरातान मुशरा जुबोसियन इस्पा जगत हे केटे महाश बयान की तन माछियो शनिरु किया रुआ तो नो को जाना तो दी क्या बात हर जरूरत की बिरुबले तो कोरी अच्छी है तो 10 किलो मगर है एक की बेरी की इंटरव्यू वहाँ से कर और हजरत है कि टूरिस्ट वचन थी इस पर मामलात गलत बजान और लुब्बा खला हानि सही न करो को कि कलश बीती तू पर्दो अच्छी बुझ कुरार लाओ जबकि तू कलश बिको तू हतरा वो पर्दो की मेरिया पर्दो की मेरिया आहनो नसी की मेरिया आहवत नो नसी की लगा अतता अतः जश्न की लगा इस पर पर्दा छियुरा बिको कलश हो छे पर्दो मुझे कि इसके ताल्लुक ता नहीं किया मला पासे तान सेतो की उशर पर्दो सुन तू के इस पर की गोटेर के पाबंदी नहीं की लुदी को मतलब तू हर सुन को पर्दा को तुम तान राइटो लुदी को बस तू तान सरो चिगेस्ती की हो पृष्ठ नसी को कि नो बेतो तान सरो खुश हुआ से ता कमजोरी ततान दिला ततान सुरा यकीन नहीं की ततान सुरा यकीन नहीं की तू बोजामलो अब बशर्मगुन की अब इसकी ऐसे तो माँ यूनिफॉर्म की सही नहीं हो माँ मुश की शिमाला तो ऐसे तो माँ पूरे नीचे दूधी को माँ ऐसनो बोई क्या को माँ पुशिन सही नहीं की माँ कमजोरी शेर तो सो माँ खेलो तो ता मतलब बात की के कि मेरियान की लगा को तालीब कोरी आदत तांसोरो पर्दा पोश को न्यान उषर वनो कि वो असल 1.25 साल लुट कलर्स कल्चरों। Te noksan ase tariran. Ase tariran, ase tan sorulu, tan horu, tan siyatu, tan hakdariyo, tan horu. Tan soru izatman kenra. Izatman di no bay, ase prush tan horu koriko chat diko no bay. Ato koriko ato mujhe hawsala nahi ki. Hawsala nahi ki, siyat nahi ki. बिल्कुल सही लो, बिल्कुल अब तहलू सब बिल्कुल इत्तिफाक मन मज़ा बाश के लगा तो मुझे हता हौसला बेली की असा मोशान फेस करार उशर वनो बिको काय की रगा बोश असुनी या नो असुनी अतो अतना क्या काम बिशे उशर वनो कि लोग तो लोलता नहीं लोला नहीं शिमलू की प्राणी आते हैं ना असे सही शिमलू की प्राणी तू आते हैं ना जालू दे तू खामा खाए शिमलू दे ना तू संजरो खोश आते तन लोल बुतु तो क्या से तू किमेर जनो बो जाम लो बो हलालो बो हलालो अब है जो लुआ सर मा बो मतलब मतान क्या एक्शनी बो इतराजात उशनी आते हैं दी फुक तो हेलुओ प्रा मगा फुक मजीद है बरा तू लका हेलुओ तान लुठरोना नसा उसनाओ की लका हमी एस क्या है किसी ने बाज किसी ने इस पा औरत सिलसिला नो कोसियान बिको है कोर को हतो जॉब अंग्रेज की तसा बशर रेर आज की हेलु पता होनी ऐसे तक काफ़ी मुश्किल है ज़रूर वनो ऐसे राज जशु क्या है औरतन वो हक़ान वो हक़ाक हुकूकन तन्नुदु यान ज़रूर वनो तो या हत्तान लका जो दरजो शहरी जशु यान हमी तान सेहत उष्णो को यान इस पर तो खमा का पूरा तो люди го бобан хамужниги सेहत की हुशर पृष्ठ निसी की हुशर तो मुशो सर ज़्यादा हक तो शेर। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। मुशो सर ज़्यादा पृष्ठ निसी को बोई люди।